Yusudana. Yusudana. Yuno. Çuna. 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 Это моя мусорка. Уходи, бля. Какая сын мусорка? Мен. Мен мусорка нахсы месен. Документым көрсін. Қандай документ? Мен оны үйіне, ами үйім. Мусоркин документ. Мен көзім қарам деп. Базар жоқ, үйім бар екен ғой сен. Дескі екен ғой үйіне. Е, мен үйім бар екен ғой, ұмытып кетсің ғой, я бар. Папа. Ау, балам. Сен Геленваген жоқ қойдым. Қойшы сен, Геленваген бар ма не? Бар, айтпақ. Айтпақшы, сен болмысың, а? Е, е. Болмыс. Кетем! А, бізге де кетті, е. Болмысыр бізге де, ақырын, а. Ақырын.